Patungte inn hi ta ei, patungte inn. I lam pai bo, i lam, i lam ah. Hey, this way, guys, this way. Hello, hello. Hello, hello, hello. Ha, ha, ha. Merry Christmas! Happy Christmas! Kipan pa ni le. Khum e, khum e, khum e. Matthai a lian 1, a neu 24 pan 25na ciang. Joseph a khanlawh ciangin Topa vantungmi thupiak bangin a zi dingin amah a la hi. Ahi zongin a tapa a suah matengin lumkhawm lo uh a, a suah ciangin a min Jesu a phuak hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa na tungah phatna om ta hen. Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh. Amen. Vantunga om kote Pa aw, na min siangtho ta hen, na gam hong tung ta hen. Vantunga na deihna kicin mah bangin leitung kicin ta hen. Nisim a kisam an nek tui dawnte tuni-in zong pia in. Ko tungah mawhte ka maisak mah bangin ko mawhnate zong maisak in. Themna hong thuaksak lo in, hoih lonate pan hong pia in Topa aw. Amen. Ave Maria aw, hehpihna tawh na kidim hi. Topa Pasian in nang tawh hong kawm a, numei khempeuh lakah na vang a lian pen hi. Na sungah na pai naungek in a siangtho pen Topa Jesu hi. Siangtho Maria, Pasian nu aw, tua kipan ka si hun dong un mawhna nei kote a dingin thu hong ngetsak ta in. Amen. Pa, Tapa, Kha Siangtho tawh minthan vangliatna om ta hen. A cil pan a om sa mah bangin tua kipan a tawntung nong hen. Amen. Thungen ni le. Ina hehpihna tawh kidim, van a sang bel a om kong biak uh Topa Pasian, Topa lungdam ung. Tukum 2020 kum Christmas dawn thei dingin cidamna ludamnate nong pia a, tuni-in hih lai mun a ka paina uh patungte innkuan mahmah zong Topa nangmah in cidamna ludamnate nong piaksaknate hangin ah zong Topa ka lung a dam hi. Pa Pasian, tuni-in nangmah nong suahna ding thute, lungdamna thute puakin ka paina uh ah Topa, tuni-in nong ompih a, na Kha Siangtho in nong makaih a, hih ciang nong gualzawhpih banah tu laitakin ka lutna uh ahi patungte innkuan a dingin tuni-in ah kiniamkhiatna lianpi tawh thu kong ngetsak uh hi. Amaute zong Topa nangmah in thupha na pia a Topa, kum kipat panin tuni-in ah Topa kum bei ding hi ta in, hih 2025 kum sung tawntung Pa Pasian, haksatna tuamtuam om mah ta se leh tuate khempeuh nawk kan zo in, Pa Pasian, lungkham hun om mah ta se leh lungnopna tawh nong gualzawhpih a, tuni ciang nong Topa nangmah nong gualzawhpih, nong kepsak manin Topa na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Amen. Tuni-in ka puak uh lungdamna thu in amau innkuan a dingin a kicing lungdamna, a kicing khamuanna le a kicing nopsakna ahi ngiat nadingin tuni in ah a thakin thupha hong piaksak ta in. Amen. Hihte sungah mi Topa nasem silbawlna tate khempeuh zong thupha hong piaksak in. Amaute i sepna bawlna ciatak lawhcinna daupaina cidamnate hong piaksak tawntung inla, mobile lai ban thanate hong piaksak tawntung inla, Pa Pasian, Kha Simin a piak uh in bil lo bil tuamtuamte pongman in a pia zo ngiat dingin Topa amaute thupha hong piaksak ta in. Pa Pasian, bek tham loin sangkah sangna pangte amah le zong nangmah in amaute thupha na pia inla, amaute i pilna cinna, pilna siamna zonnate ah Solomon tawh na piak pilnate amaute zong piaksak inla, maikum sang kong khakpi dongah Topa haksatna buaina nawngkainate met loin siangtho tak le lungkimuai takin gualzawhna a ngah ngiat dingin sangkah mite zong a thakin thupha hong piaksak ta in. Bek tham loin Topa kote i phawk khak lo amaute in gimna gelna tuamtuam zong tampi tak nei ding hi. Pa Pasian, kum thak sungah tuate khempeuh na ompih inla, Pa Pasian, amaute gimna gelnate zong a banban in ah matutna gualzawhna thuphate hong piaksak ta in. Kum lui mangpha khak dingin ah, kum thakte dawn thei dingin ah Topa tu laitakin ah Topa a om laitak un nangmah Kha Siangtho in na ompih in, Pa Pasian, a sawt lo in hong tung ding ka dawn ding uh ahi Christmas pawi, nangmah nong suah pawite zong amaute innkuan in ah Topa cidam ludam takin hong dawn thei ngiat nadingin Topa amaute cidamna ludamna na mahmah hong piaksak inla, hong tung ding 2026 kum thak ni thak kha thakte zong a dawn thei ngiat ding le cidam ludam takin innkuan kimin a dawn thei ngiat dingin patungte innkuan a thakin thupha hong piaksak ta in. Pa Pasian, Topa lungdam ung, tukum 25 kum cidam ludam in nong kimuhsak mah bangin hong pai lai ding maikum kum kikte ah zong Pa Pasian, nangmah Kha Siangtho in Topa ka omna ciat uah thupha hong pia inla, hih bangin ah Topa nangmah min hangin ah kimu zel thei dingin le nangmah nong piaksak thuphate tung lungdam hong ko thei zel dingin na tate ka omna ciat uah thupha hong pia ta in. Lungdam ung Topa, hih ciang nong pia na kithuahpih na tate, nong pia na kithuahpihnate in Topa lungdam lua ung. Hong pai lai ding amaute i u le vai khempeuh nangmah Kha Siangtho in na ompih na kithuahpih inla, zingvai nitak vaite na hawmpih inla, Pa Pasian, thupha na piaksak in ci-in, hih thu teng khempeuh ka Topa Jesu min suangin thu ngenin hong ki-ap ung, vanglian Pa Pasian. Amen. Vanglian Topa Pasian aw, inn sungah pumpi cidamna, kipan lungsim siangthona, zawhna, thahatna, kiniamkhiatna, migitna, lungduaina, Pasian thu le la thumanna, Pa, Tapa, Kha Siangtho tawh min lamthunate pen om theihna, inn sungah thupha hong pia in, tua nong piak thupha noptuamna in inn le inntekte tungah tua kipan a tawntung in om hen. Amen. Topa Jesu siangtho lungtang aw, kote hong hehpih tan. Topa Jesu siangtho lungtang aw, kote hong hehpih tan. Topa Jesu siangtho lungtang aw, kote hong hehpih tan. Kem ding a, Topa Siangtho, vantung i aw, laisung i aw, a suan tuin kem ta in. Pa, Tapa, Kha Siangtho minin. Amen. Hong pong sung pan nong luang hehpih na in, i inn sungah hong tung ta hen. Hong pong sung pan nong luang hehpih na in, inn sungah lemna suak ta hen. Merry Christmas to you. Merry Christmas to you. Merry Christmas to you all. Happy Christmas to you. Amen. Patungte kuan.